Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So agora daudaun ha'u iha tiha ona Brisbane. So loron hira liubá ha'u mai iha ne'e, ha'u la konsege halo vídeo tanba ha'u iha dalan. Daudaun ha'u iha tiha ona Brisbane. So ha'u mai atu partisipa Jackson nia batis. So, batizmu nia sarani ne'ebé ha'u iha Melbourne, ha'u tun mai iha ne'e. So ha'u iha ne'e loron hira tiha ona, kolega sira. So iha ne'e ha'u iha tiha ona gedung, and iha ne'e mós ha'u la'ós ha'u mesak. Ne'ebé ha'u mós iha kolega balun ne'ebé mak ami mai hamutuk. So iha ne'e horikalan halo dekorasi, maibé la sempat hotu ida, ne'ebé agora ohin dadeer ami atu kontinua fali. So iha ne'e ha'u and iha kolega sira. And ha'u tun para ha'u hatudu ba kolega sira. Halo kolega sira, agora ami iha ne'e tiha ona, agora Bindu mak foti hela balaun ne'e. Agora ami atu tama fali ba para be. Hi guys. Bindu mak ne'e, kolega sira. So iha ne'e ohin ami hein oras ida tiha ona, Maun Flor foin mai, Maun Flor mak ne'e. Maun Flor. Guys, agora dekorasi hotu ona and ami tenke fila ba uma prepara hotu lalais. Depois mak ita kontinua iha party, guys. Ita hasoru malu fali iha party. So stay tuned. So asiste nafatin ha'u-nia vlog ya, guys. Hello guys, agora ami iha tiha ona Bindu nia fatin. So ohin ami husi ne'ebá mai, ha'u la konsege halo vídeo tanba oras mós lalais loos tiha ona. Ami husi ne'ebá, husi Caboolture mai iha ne'e hampir oras ida. So guys, start makeup. So Bindu atu makeup ha'u, kolega sira. Atu makeup prinseza tcharam. Primeiru ita prep nia face lai, moisturizer, serum. Oke. Ne'e para hodi uza makeup karik labele be luntur, labele kosa. Ya. Ai, la hela nada. Ini ohin ba dekorasi foin mai. Sin. So kolega sira, asiste nafatin ya. Ya. Guys, now we use, agora ami uza Flawless Glow. Ya. Uza nia antes uza foundation. Ne'e para hodi foundation tau ba ne'e, ó-nia hasan nabilan para ema haree ó-nia hasan karik matan hotu bele. Oke. Ami mak kuliah lima setengah. Ya. Itulah. Sira, ha'u-nia be makeup bindu halo mak ne'e. Kapás ka lae? Ih, gaya loos. Hanoin glowy loos ne'e. Halo guys, agora ami iha dalan bá ona. So, bindu, ami rua prontu hotu ona. Agora iha dalan bá ona. On the way, guys, on the way. Kontente, bindu? Very happy, you know? So excited. Oh my God, I can't wait. You know what? I've been exciting all day last night too, you know? And now it's the day is come. I'm like, oh my God. So, kolega sira, stay tuned. So, até ita hasoru malu. Prima. Say hi, like. My vlog. Say hi to my vlog. Say thank you. Oke. Maaf, saya makasih. Oke, com calma, kalau saya itu takut. Ya, itu yang sudah. Tolu, rua, ida, ita. Oke, kita sampai ya, kita satu. Olá, kolega sira, ida-ne'e mak ami-nia festa ohin loron nian ne'e. Ami-nia festa ohin loron nian ne'e, atu hotu ona, agora ami atu fahe malu. Yeah, of course, so we have to support each other. It's time to be now ending our party tonight. So really thanks for dancing with Yopi because today is a Jackson baptism, so everyone is, you know, enjoy a lot. Thank you for your YouTube channel. So for people that are still watching for us, please don't forget to like, share, and comment our YouTube channel ini. Bye. Thank you. So, ida-ne'e mak hotu ona, ami prepara ona dosi sira-ne'e hotu ona. Agora ami atu fila ba uma ona. Parabéns, Jackson, simu ona sakramentu batizmu. Sai oan ne'ebé di'ak, sai oan ne'ebé matenek, sai oan ne'ebé família hotu orgullu. Festa remata ona, agora fahe malu, ida-idak sei bá fali fatin, la'o ho di'ak, to'o iha fatin, Maromak akompaña, obrigadu. Parabéns ba sobriñu Jackson ne'ebé ohin loron simu sakramentu batizmu. Ha'u agradese tebes tanba bele halo ami hamutuk iha loron ohin. Parabéns, baby G, ba ohin loron ó simu ona batizmu. Sai oan ne'ebé ke di'ak ba ó-nia ama Desi, apá Yopi, no matenek tan, no bonitu tan, aumenta tan, dansadór tan. Oke, mua. Parabéns ba Jackson, Jackson bonitu, ida la'o ba fatin. I ohin kalan ami halibur hotu ona, jadinya ami fahe malu, oke? Parabéns, Jackson, mua. Oke, di'ak, ha'u-nia parabéns ba ha'u-nia alin Jackson ne'ebé ohin simu sakramentu batizmu. So, ha'u espera katak ba futuru sai mana klosan ne'ebé ke di'ak. So, people beside or around you always love you, Jackson. So, parabéns mós ba ha'u-nia kolega Desi, ho maun Yopi, ne'ebé ke ho oan sira, oan mane Jackson. We love you guys. Parabéns ba Jackson, ne'ebé mak ohin simu ona sakramentu batizmu iha Brisbane. Valeu tan, parabéns. Bye, guys. Parabéns ba baby Jackson, ne'ebé mak simu ona sakramentu batizmu. Espera katak buat hotu di'ak ba baby Jackson ho baby Jackson nia mamá ho papá. Beijinhos. Bindu, Bindu. Guys, ohin tama mai bonita, agora sai hanesan asfixia. Maun Alex mak ne'e? Yes, yes. Alex mak ne'e ka? Yes, please. Kabucha, kabucha, kabucha ne'e, mas. Ha'u nang se. Ih, Bindu, ohin naroman loos, até ke tan mai ga. Ore, lampu lian bonita loos. Manteke mak ne'e, agora festa hotu ona, agora ami fahe malu ona. Festa sira fahe malu ona. Oke. Loos ona, Manteke, haree dala. Mami ho papi mak ne'e. Maun Beni mak ne'e, agora festa hotu ona, fahe malu ona. Fila ho di'ak, la'o kuidadu, Maromak akompaña. Loos ona. Guys, festa hotu ona, ami fahe malu ona, kolega sira. Hello guys, festa hotu ona, ami to'o uma ona, bulel hotu ona. Bindu. Ai, ha'u na'in moras loos. Bulel hotu ona. Na'in moras, guys. So, kolega sira keta haluha like, comment, subscribe. Bye bye.